Pustolovna maca. Maca Sivkica je vrlo ljupka, naročito sa plavom mašnom koju je stavila Svetlana. Ali Sivkica je i vrlo nestašna i mnogo voli da skita. Čim joj se pruži prilika, ona krene u neku pustolovinu, ne misleći na to kako će se to završiti. Tako je bilo i danas. Sivkica je otišla u obližnju šumu. Isprva je samo zavirivala tu i tamo, čupkala cveća i jurila se s jednim zecom, a onda se popela na visoki hrast. Verala se sve više i najzad stigla do samog vrha. Tu je videla gnezdo i u njemu male ptičice. Evo mi doručka, pomislila i krenula ka ptićama. I baš kad je bila na šapohvatu, pojavila se njihova mama. Počela je da kriči, da maše krilima, juriša na uljeza. Sivkica se zaklatila na grani i tup, strmoglavila se dole. Pustolovna maca zaradila je dobru čvorugu, pa tužno maučući otrčala kući da se izjeda Svetlani. Više neću napadati ptičice, rekla je. Čiča miča i gotova priča.